amagomba amanene ni gabwatite nse ase kenyero kia Nyatieno sublocation ya Nyatieno wodi ya gesime bunge ya Kitutu Masawe County Nyamira asenka yomuga Patrick Osimo Mumanye somwano ye omusubati asamalieta Efarini Nyarinda Osiemo w'imyaka 40 abete kagusaganwa na gwitwa gwikugukwa na somobero ye hobete gukubikwa chiguni ase okenyanire hebitali bikebike ase kinsemo cha chipsioni ime ye county ya Kericho ekoleke igani gogyachete chingaki omugakoye aganeti koni obolemo ase kurende homongno yo abete kagukana nigoboni amatiyiga yesokire na gusaba bokonyi gochi asabarai gosoke na kubakonya sokwene kibuna goroberi bare hemerubiri amatanga elio komwenia Everine tanko corona dinya kundi Osiemo enkeye no seito nduwe sirete ko Robert Nyakundi mosomi bono nero twabwata matanga arafu ono kerto ika Osiago bagotebia matanga tukorekanire giga because Osiago mbamenyete ensemo ya chibisioni na ya sister engaki entambi bono no bagite simigochi mbayagide direct gochaka bono kerto igwete bikuro ali bona bate ngaya umuswati osirire na kiasira ngaya mugako yo kotireki igaitire akabeku chibuni eki na abeke abanyora abekire chibuni muswati oyaitire chibuni ngenga chibuni sano bagatera chibuni sano na manyinga atachire bonto to chananga abantu bagoichorerana bonto gotiga matanga yendugu nande tugachaka ye sister egekorere eyabete buna ne emergency nande yarenge buna mabira gekogera agaitire akabukera bagotweresa gaitire amanyinga agatachwa akabutorwa omutwe kire part y'omubiri yabekire kando okay bono ntuigetorro tukarua tugoikorro tokonyora abantu bense emeri ya chibisioni mbare ngorro n'abandi kurwaria asasogete nabo bachire bagatuganya tukabaswa gochadiriana na kyomo musubati akoraki akoeniwa yekwera bono batuko tubatebia bagatebi ngano musubati oria condition yaye eyo orenga ari Robin omikieka nerwenge chairman agatebia mubere oria otakeire oira matukarenga abere eria gatatu akore into kieke ogenda urusi gworro because mubere ori tokonyara gukora into kieke kugachwa tari mubere ne piece cyo mubere chibutoire chikabekwararia chindo omubere ngware konyara koyorora egekogera asobekira ali Kericho mbago kuigorera gukora gekora ne chinyama chikorete into kieke chibekire chindo nje nguru Patrick Osimo Mumanye abokongu bwane nyorete omwana wendugu yani nsabwike bande ikire nsabo nare twasugurute tomarente kuru Nairobi no akari tukirike megwa peninga na ndo omwana na project omwana one naro itibu oyoro mwaba naende elio manandiro omwana oyo nandebeti igatebete igategete nga aoni oboremo nendo boremo buri bwamo muruyo oboremo no bw'omusubati oyone nande paka ne namba ne aro bwate ngabaonie ngagende sobo ikaruchi mangamate na kieke babunete ngao nyo oboremo banganye ngaguchimangamate nori agakano yachete goita motokonye emebere tore gose yaikire ngatone mambia ntiwiste nere gakatake nigwa matuko baya tumeno muro nandebiri na tatu igonga mambia ngaringe saposiko kodwitetu ngamambia nigo murato konyo yache nori motokonye nere tobani bon gose nabamo tiare sisters and brothers uyu nere twatekeire araye nigo uyu mufore kurumagera lakini ubone nere ari pieces bono abara ibaitu gento tutagete no bokonyi tubwate mugabano ito Nyaribo mo senate to kongo mugeni na omwempio ito Gisairo no MCA atoko basaba tafadhali agekora efamily ene no kuganyo konene agekogera yakirwe kiboko bono gaiga ntukunyara twika ntukunyara